CDF Tonzangte na khua ang op zie beh bo, no zong na dei man i si dang hau si vang kici tuan lo, Zo khua ca ei kihal veve. Tua mi i Zote i lungtangah tu laitak bang kigen ding. Tu laitak bang gen. Tua ZRA le lawpi ten PDF Zoland i cite, tua PDF i cite, tua i CDF Tonzang ci dan hawte pen tawlan zi ang man le a maw men awng lai do, Kawlgam kikhel ding, a maw pen ang tawp ding, ZRA le pen a sem toto ding. Tawlan zi ang man paw sei le ZRA te pen tua kipan a mit piau ding hi in, a om ding hi nawn lo in, a om ding tawlan zi a man paw sei ZRA ci pen men awng lai tawh kipawl in a om ding hi nawn lo in, tua PDF Zoland, Sizang, CNA, PDA Tedim, CDF Tonzang, CDF Thado, tua tawlan zi a kipan teng i thunei hun ang hi ding. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin a thakin a ong mawk kik ing ei. Tuni kei tawh i et khop ding le i ngaih khop ding thu ahih leh pen i Zogam sungah i buaina minam vai le galvai, thautawite vai tuamtuamte tampi lakah tuni in ah hih lai-ah sanggam Zote lam panin ah CDF Tonzang maw, hih CDF Tonzang supporter-te lam panin ah, galvai genna, galvai cih ciangin ah hih thautawite vai genna a kipanin ah hih a ong genna pen Z le Min Aung Hlaing SAC te kipawl hi cih khaw zong gen maw. Tak ciangin ah thautawi dangte, CNF te thu ahi zong, CC te thu ahi zong, koici bangin ah amau hih CDF Tonzang le CC te koi danin ah kiphuaih, kipawl maw cih khawng amah hi ah gen tohnate kei tawh a kibagen ngai khawm in ah bangteng gen dih hiam cih pen a patpan a tawp dong i ngaih khit sitset ciangin ah ei muhdan le ei sanzia hih teng a tua ci ei cih a kipan maw, comment panin ah ong a suk un cih hih panin ah ang gen nong in ah kam tam pau nawn lo in ah i video pan pah ni le. ZRA kici pen Men Aung Hlaing galkap tawh kipawl hi mah bang, ZRA le Men Aung Hlaing galkapte i lungsim puahzi le CDF ahi zong, CNA ahi zong, PDF Zosi ahi zongin lungsim puahzi tuni ka teden a kang gen nop ah tua mi nam khat hi a, a masa penpen ZRA le Men Aung Hlaing galkapte i gamtatzi, lungsim puahzi le CDF, CNA, PDF kici Zosi i lungsim puahzi nam khat. Tua ciang a nihna i mite pawlkhat Nahzang le Buangmual khua, i Zo khua ZRA ten a halna vai a, a tel lo a, mite i ei suhtuahna tawh a lunghimawh pawlkhat om i aw. Tua ciang Nahzang kihalna le Buangmual kihalna thu, tua ciang a kihal theihna bang e, tua mi, tua ciang a huamin tua mi ka genna i aw, tongtat ciat i mite i lungsim puahzi le i kidop ding thupi khat i aw, mipite i kidop huai ci tamteng tawh, a tom kicing thei penpen ang gen vang. A masa penpen in tunin i Kawlgam 2021 Men Aung Hlaing in mipi thuneihna a lah zaw a kipansa a mipi kam gumtang tawh deihna a pulak freedom of speech kici equal democracy gamlah a Bangladesh i haw bang a mipi in sanda a pia i aw, a mipi bup hita hi cianga khah khah meikhu haw bang meikhu bom haw tawh bawlbawl in kikhawl nuam tuan lo, a liam zong om hi va, a si zong om phial ci vai a hianga mipi si ding pen kumpi koi kumpi koi kumpi in deih lo aw, mipi in ei deih si ei ci le kipusuak ei a pen hi lo. Mipi in sanda ang pia ding deu kul lo, ang khawl thei si le them khat song mah ziau dingin tua tawh ang khawl diu lel ci a maw ngaihsutna. Tua mi teng ang hi thei lo cianga tamite thusau a ci zong om vai ka genna. Tua gal kidona ZRA tawh i kidona pen minam vai hi lo a, tami mipi thuneihna a la Men Aung Hlaing kidona sunga Men Aung Hlaing tawh a kipawlte tawh kido a, Men Aung Hlaing tawh a kipawl ZRA ten ei ei le do a, ei tua mi nangawna a pang a khuhkhan i a Kawlten hi lai hi ci khat i kang theisa masa nuam a. Tua mi hi in tua mi sungah mipi galkapte a picing penpen hi lo, neisa thauvui thautang zong kicing lo, kawmkal pansa, neh le dawn hamsa, genthei viuvu pansa, hinna ki-it lo, tami a picing kum 60 kum 70 a picingsa, khat a do dinga, tuhpi thau, zo thau, talong piuh, tu lamlam aw tu, thau hoih i aw mawng pian aw kitawi sam. Hi zong le si ding kitheipi a gal kido hi zaw i aw, ei mipi galkap i cite pen, CNA, CDF, PDF i cite pen. Ahin tuni i lungsim tawh mah bangin i kipatkhiatna i lungsim uh kibang lo. Min Aung Hlaing pen mipi thuneina deih vet lo, galkap in ukcip dingin thau, thumang lote thau tawh uh ding. Mah ba ZRA le zong Min Aung Hlaing tawh kipawl mah banga tuanah a thuh tengin tel ve ni aw, tua langah Cikha myone, Tonzang myone le tua Tedim myone, tua Cikha tawh gamgi tawh kinai langa tengin a tel mahmah i aw. Tua mah bang nidang lai CNF te ang va lai no, CNF te zong i gual pen Chin pyine bup ai-ah Min Aung Hlaing a do hi in, tua min ah tua lai nainganzi kikhang lo lo ahi cianga mipi in support na op lo cianga thautawi kipawlna khat pen i hin zawh nadinga si kila tua sumbawl suh pei to peite percent tua za i pion ci. Pi nop tawh pi nop lo tawh kisai lo, tua mi pen ei la uh. Tua pen amaw Chin pyine bup ai tanga Min Aung Hlaing a do khop lo le amaw vang tawh zong tampi tah leitungah tawlanzi a sem Chin ten zong Min Aung Hlaing a do hi ci tam CNF ci ai kithei. Tua mi sunga pawlkhat in ama ku cu sipua ama ai tuam phat tuam ni a sipua i percent tung tang pan kingen ahi cianga tua langa sipua a suhat pawlkhat in pen CNF i zong a huat uh. Ahi hang CNF in tua dana huat na cing dia amaw i neh le dawn dinga tam dana kipiakhiatna uh a percent a nget. Tua mi sungah sanggam simte gua i aw. Hi kawi lo, Zoten zong a thuah, Mizo sian a thuah, Zoten zong a kithei lua. Tuate pen gen tham lo. Ahi a tua mi teng mah kam laba i sanggam simten CNF pen Pawite, Zomite gal ci, tua mi hi lo i aw. Tua ka thugen nop gen zo vang. Tutung mipi Nahzang le Buangmual inn hal ci nungsanga mihing lungsim hi nawn lo, mipi galkap hi lo, koi Zogam galkap, Zomi galkap hi lia lua le manga Min Aung Hlaing galkap le damia migilo hita bangzi mipi inn hal, mipi susia hi cianga. Tua cianga tule zong ang piang lai ding bang om he ci le tun Cikha lamah, Cikha langa teng, Cikha lama teng tun ZRA le ten mipi nidanga zong mipi aana tawh ZRA le lut dinga thau ngata a hat uh. Tule tua mi hi nawn loin ZRA le lut ding hi nawn loin tu laita ZRA le ten mipi pen manin gal do dingin gal dona mai-a mipi peisah ding, uniform zong silsah lo ding. Tua mi mipi pen ei lang pan la i kap si le amahon ei that veve dih hi cianga, ei nawngkaisah veve dih hi cianga, a om bangbang gal ang kuat mong pen i kap lo ong phamawh ding. Tua cianga amahon a kuat ciahciah a tua mi mipi luang teng pen ama mipi puanma sil, uniform silsah lo dih hi cianga, tua mi teng pen a kuat ciahciah a CNCC ten mipi tam bang dana that hi cia, tua a inn hal a mipi thate uh amaho a kava bawl thei ding, kizep thei dia tun Cikha langa te mipite pen zaw thawh thu tawh hanin galdona a mai-a peisah ding uh. Tua pen i kap lo phamawh ta. Bangzi ang peina le amaw ZRA le te i na khat i cia amaw zong ei lang pana ei bawla ang pei dia hi cianga i kap lo phamawh. Tua mi ang si cianga CC in CDF Tonzang Zo galkap ten mi that hi, tamdana mipi bawlsia hi cia amaw pen media a kuat ciahciah a gel nuam uh a ang pei ta. Ahi hang tun Tonzang myone ah, Tonzang myone kima ten khuakhat zaw khuakhat hal ding ci ZRA le ten lai ang pia ta ciang tun Nahzang le Buangmual hal zo. Khianglam, Gelmul, Anlun, Phaitu, Lungtah ci haw na kiheng mun kang hal dih hi ci hi cia mipite lungkim lo. I khua hi zua, i khua tawh i ka le ka tha sei ma pang ding cia pasal khangno zosia kici cianga mipi galkapte, CDF Tonzang i Zo galkapte le CNA ten tuana a tumtum ang pei ten no pang si un, mipi ci pen mipi man hi uh a, na thuahla man uh a na pan uh pen hoi hi. Ahi hang mipi tawh kipawl a galdo ton pen no pen ko nua ah ei hu ding, ei panpih ding, neh le dawn ei panpih ding hi uh a, tadana non gal nang do le misi tam semsem dih hi. Mipi galdo ci pen PDF, CDM zong gal kido cil lai, sipipa kisi aw. Sipipa kisi in, tua hi ciang mipite nang pan ding uh pen lungdam mahmah hi, i gam le i nam a dinga tami a gilote do ding, pang ding, ka khua uh hung ding na ci uh pen hoih hi. Tua hi ciang lungdam hi, hi zong le mipi ang pang si un, mipi pen a si ding a kisi zaw deuh hi ta, galkap siamsinna, gal training, galkap siamsinna a sin khat i galdo le mipi khat a sin lo khat galdo pen kibang si. Cia mipi galkapte, mipite tua dana kihehpih, kikhual, mipite ki-it, ko no tanga galdo ding a pang hi ta ung kici. Tun Min Aung Hlaing te le ZRA ten amaho si tanga mipi a si ngiat dinga, a mai-a kikham dinga tu le vaihawm ta uh. Hi aw. Tua pen ZRA a deih paupau ten mipi khualna le khual lohna cih pen ang kilamdang ta hi aw. Tua hi cianga inn langa ten zong ang pei po uh pen kap lo phamawh, ZRA mi vive hi ta, ZRA te thu zaw hi ta hi cianga. Tua mi tungtang pansa tua kipan i theikhol dinga ka ma genna, ZRA ten mipi si ding phamawh sa lo, amaw tang mipi si ding, amaw hing ding, amaw gal zo ding. Mipi galkap, CDF Tonzang Zo galkapte, CNA tua Mahamei CC galkapte zong PDF zo si in tua dan deih lo, mipi si ding tang nga ko a si ngam ang pang hi ung, mipi in gal ang do le pen gal siamsinna khat tawh kibang lo hi ciang le ci tua mi ZRA le Min Aung Hlaing te lungsim le mipi galkapte lungsim a kilamdan dan. Tua mi nam khat inn langa ten zong na telsiam ding uh, a koima po in tu le tami ka thugen cihte pen wada phianna hi zo, brainwash zong hi loin, taden a tihcia a tuana a thuahte tungtang pansa a ka genna hi aw. Tu le zong lettui a tahtah a hi aw. A piang bang ci Tonzang kikapna ah gal lel pian ta hi cianga a thangpai man uh a Nazang a hal ci pen a kithei tom pen lettui hi aw. Tua mi, tua ciang Tonzang a up lai-a a mi vuah luat zato tung teng, Cikha langa a mi bawl teng uh a kithei siang dihdeh. Tua mi tua pen zuau thu hi lo a, lettui a hoih ta a, taden a tihcia tawh le a gamtatna sa uh tawh kang genna. Tua ciang a nihna, Nazang le Buangmual in a halna vai uh. Nazang pen ci mah bangin lai zong mapia lo. Tadan a hal ding zong koiman lam en lo. Amaw zong Nazangte i piahsa tui, tui lum an khing pen a ne lo koima om lo. Hi aw, ZRA in zong ne ding, CC lang zong ne ding. Kine ciatciat. Mipi a suh len to len. A ZRA a lut masang lai a makaite hi zong a ZRA a ne lo koima om lo. Tua mi talawm khat pen hal ci pen koiman lam en lo hi aw. Tonzang pansa a gal lel ciang uh a thangpai sengseng a, a hal uh. Tua mi nam khat. Tua ciang Buangmual khua pen lai zong kimapia, kang hal ding uh hi kici. Na kihem un ci dan aw. A yang ta, tami thu pen Buangmual khua ten a cian tai a khua om ten thei zo van tua pen, Vaurawng pan zong ang kitangko ding a sawt lo tami, CDF Tonzang hi zong ta CC lang pan hi zongin tua a thu khuapi tuipite tungtang panin zong ang kitangko ding, Zoland pan zong tangko sa zo hi a, Zo PDF Zoland pan zong tangko sa zo ang kibawl toto lai ding hi in, tu laitak i buai ciatciat hi in. Buangmual cianga pawlkhat a lunghel zong om thei. Pawlkhat pen bangza dong cianga gen hei cileh Nazang nangawn tawh a kibanga a ngaihsutna uh ah Zo galkap na cici uh hi tam maw, pawlkhat pen i cici uh hi lai bo ve. CNF te zong ei hun i cici bang dia Nazang khua a kihalsa a dal zo lo mah ci dana i lungsim ngaihsut dante om thei hi aw. Ei a mun a muala gal do hi lo. Nazang mualkawi dong cianga kipang, Lungtah langa zong kipang, Neisawh Bawlang tuana tungtuang, Giancial lo a kipang hi in. Hi zong le ka gen ngai, kang gensa hi ta, a sau in kang gen nawn sia, mualkawi a i panna NR 40 le mi 500 ang kido ta ciangin singam vawt a a na pang uh hi in. Hi zong le NR kimia lo thautang tawp ta ciangin kimat ding sang le tun gal kidona le CNA ten tutung ZRA te a gal lel cianga thuat pau a pi maw le hi aw, a taisak maw gal, Nidang lai-a tulgal i pu i pate pawigal op lai hong a lel zawzaw tua dan a kitaisah hi maw. Ahi hang a ZRA le ten tua dan lo, Mualkhawi a teng hing mat siang ding senang bawl ciang a taina ding lampi zong pia nawn lo hi ciang a, Zo galkapte kena leng tawh bang tawh siang ci vai aw, pawlkhat pen thangpha a tate gen kul sia. Tua dan dong cia ZRA le te i pake kaucit dan le sit upadi a nei lo dan uh a maw pen hi in, thaute kuo taina ding lampi om nawn lo, im tai cia ken bang la leng mang tai mang siang vawt sena om i aw. 500 le mi 40 ang kido tahtah ciang le tua mi hi in, Nahzang zong tua laitak a Mualkhawi langa gal hu ding kipei cianga a lomtanga kikuan cianga a maw tua langa Tuitumte, Tuitum khua kikhol in a lompia na om zo uh. Gei a munmun i bawl hanga tu laitak khal lai Tonzang miu pheng phuaduapi tua dan pen ama a maw langa zong a pang Tuitum khua haw om dap veve hi cia hi aw. Tuitumte ZRA le langa pang tam mahmah tua Huilap Zomi makai Thomas Tuang khuate hi aw. Hin Tonzang tawh kipe, ye sakhan tawh kipe a khu a khu. Hin tuana a lompia na om in Sitkua khu langa i pei siang cianga Tonzanga a lomtang pia ang lut nua ka lai han gen zo ta ka hi ciang. Tua dan thu pen sit biu ha, ni biu ha, ZRA le ten lehkuat ei bawlsa ahi cianga Buangmual khua hal ding ci thu kiza. Ahi hang tua laitak ZRA le tawh i kidona ei Tonzanga a om mal CNA i Zo galkap CDF Tonzang cite a munmun a te kitai in Tonzanga gal kinang dawh Tonzang khua ha suak lo cinga. Tua mi a Sitkung tung teng tawh zong nanpi pa kinang ci vai, PDA Tedim te hi zong, PDA Tedim zong 30 bang ni khat thu ang tung pai maw. Hin ei ni ni val kido tai cia thau tangte tawm nuam ta tua bia CNA Sitku kihan. CNA Sitku teng tu cia ei pen thau tang tawp teng nau so in CNA te lut kia. Lut kia in tua cianga a maw nau so. A lunghan mahmah lai tau hi cianga Nahzang hal, Buangmual talawm pen hal talawm si vau, Nahzang pen a lungsat lai a gal lel lai ta hi sam hi ciang koima ZRA le zong nidang hi si hal talawm sam si vau. Koi Kawl khua hi si, koi eima khua citcet veve ci. Kilam en lo, ki um maw lo. Ahi hanga ZRA le te gitlohna bang dia tua dan na up thei pahpah na kamlap uh hi zong kici thei hi lo. Tua laitak in Buangmual khua honkhia dingin thautang nei teng galkap CNA Sitkung tung teng tua langa sawlsuk in len hi lei. Nua a Mualkhawi Sitku i pei dan in a maw la tam mahmah hi cianga. Kik a Tonzang a lompin ang le lut kia kha le tam pen, lehkuat zong hi kha va cia. Tuana ei la thautang tawp teng zo sia i thautang emergency dinga i cite la en la tungsah man nai lo siang ci le i a tungsah man nai lo. I sum nei sun i ha zaw le a tam piang in a maw zong thau na le thautang zong a nei sunsun teng na tawp hi cia. Ei la tan a zi pua kidong a lom tung tungsa thei nai lo hi cianga Buangmual khua pen a maw lehkuat zong hi thei a om zaza bei long Buangmual khua kihon thei lo. A kikala Mualkhawi a Sitku i pei dan in Tonzang a ang lut maw le a Tonzang le ha su le zau hoi zaw ciang hal talawm si va cia. Tonzang Nahzang na khat tong cia kipang in ki-im. Tua pen Buangmual khua ang hau takpi uh. Tua pen hal ding ka cite uh ka hau takpi uh hi. Ka pi popo uh na hot khi, nang na pan zo se kang hal di a ci nuam a maw i siji lehkuat zong kigen thei lo i a. Ahi hang tu le i lunghimawh nawn lo dinga i thautangte zong a vehpi a i tunsah siang zo nai lo hangin ahi ciangciang kitungsah ta, tawi kim ding kitungsah ta i a. Galkap om zo se, tuana om zo se, maha mei ang tung zo se, thautang kiguan siang ta. Khianglam, Gelmual, Allun a koikoi a maw zong ang pat ngamna le eima i hep lang gungal hi nawn lo ang patna le tua pen siji hi in ei zong kimaw om nawn si va thautang tung ta ci ciang ang gen thei ing i a. Tam ciang tawh a tom ing gen thei ing tua zia in Buangmual na khat vai zong i gual ei a ding tanga ha sum nga lo a si thei gia guapi i thei ne tui an tui zong ne zo lo pi a gal do a i minam le i gam a dinga men ong le ding on a do dia kipan khat in i Zo khua khat awlmawh lo deidan nei in, hung nuam lo ci bang lungsim i nei lo ding uh ci pen a koima po ang telsah phapha nuam ing. Koima a hu nuam lo om si i a. Tua hi cianga i mite lungsim kua zia a beisa in zong Tami CDF Tonzang support taka bawl masang un zong ZNF EC na om, ZNO na om. Tonzang ah gal ang piang ta. Gal a pianna pen support ta dinga a pangten tawlan di sem dinga tuhpi thau nampawng, Zo thau nangawn tawh i nei man hi lo, i cin man hi lo a, i hih theihna bangbang a a do dia kipan pen tana support ta makaite ang le maw sit ta valang. Galbawl sin kici ci koi ta van uh. Piang tahtah ta si ei cia ko haw. Sing op lo na mun a gu kizang cia ko haw ang kipan. Tua mi a i muan i suan a pil a siam teng pen tu dong ciang i mi sungah amah haw teng mah kan om si a pil ding a siam ding i aw. Ai ang a sing op lo mun a gu kizang cia ko haw kipan. Kipan a sawt lo a ma piang zong, Khampat langa ma piang zong ei kithapih. A tua mi pen ma piang tawh zong personal ko tana support ta a na khat teng kinaina zong nei si um. I Zo khat ei kithapih, i Zo sisan khat ei kithapih. Ei i thei pen ma piang pen Myanmar ZYO makai khat, USA ang haw ngai pakhat, aw lutang khat le mipil khat a i nei khat ei kithapih ci. Kilaina ko tami CDF Tonzang inn langa te te le tana support ta te le kisingam in a munmun a thu kigen. Siangci mahmah le tua laitak ma piang i zi le tong thu le la pen ama Khampat i cia a Khampat lang a Tuikhal lang le a be a phung ten a thei zaw a hui a Kawlpi la a be a phung tam mahmah gen siang le ngai si. Ama USA a pei laitak Kawlpi a be a phung teng in a gong yu dan le a pau a be a kipausah dan uh. Ama ang si ta cianga a kammalte uh ka zah siang uh hi. USA te a zong ka zah siang hi. Tua mi hi cianga ma piang ang si ta cianga a that ten bang ang gen. Tana CDF Tonzang support ta teng le CDF Tonzang ten dei phata i Zo galkap ahi mah bang ma piang sina pen kinah thangpai ahi cianga statement ang tho cianga CDF Tonzang makaipa i lampui khial bang a tuamtuam ci pen pawlkhat in i gal a thatte i laigil mah a lela kia vet sen i gol i gal ei thatten bang ni bang lan tawh amah ei le ei a dinga a kisiangsut na ding uh ang gen ding pen CDF Tonzangte i makaite i bawlkhialna tawh amah pen sihna, ko zong a that nuam sing a si kha i ci dan a gen cianga ei thatte i kammal pen hoita a lah vet se un. Tana i Zo khat kithat cia a thangpaite pen a unau a sanggamte a thatte langa le panin a thatte kammal a le um. Tana i Zo khat si cia kithangpai teng pen no teng cia ka sanggampa uh si a le ci uh. Tua mah ba tu le zong Nahzang le Buangmual vai ah i lungsimte uh tu laitak ZRA le a do piupiu bel hoi mah hi kipanpih ding mah ahi hangin no a na Zo galkap makaite na tua cihte uh cia thu hoi lo hong kigen ding. I sung thu a ei hehpih kinei a i sung thu a ei kivei mia ding. Tuate na na kidop siam mahmah ding uh. Ma piang tungtang zong kithuah zo. Personal zian muh nei lo i Zo khat kithat pen i Zo galkap a ding khat le tana support tate kisingam pen ei thatte i statement tho le puat pen a sanggam teng in le up kia in tami ma piang pen bang zia a si no haw zia a si le ci. A thatte kammal lahpih in tana a thangpai a thatte kua thangpaite kungah le lungkim maw i Zote lungsim hi a. Tua mi Buangmual le Nahzang kihalna tungtang ah zong tami lungsimte i nei lo dih uh. I minam a hung ding, i gam a hung ding a singma kipang khat i Zo khua khat hum ngam lo in hau ta un cin a koi dih mah. Tua hi cianga tu dong cianga a panpih nai lo Zo galkap a panpih nai lo a kamlap tuamtuam a suisui makai khat po tawh kiho le kiho tuh khah lo zia i minam bup panpih nuam lo cihte zong ang telsiam ta un. Zote a kithah ciang, Zo khua a kihal ciang le nang tua na Zo makai pau tawh kimat lo bo ciang ang that siva ang kici siva. Buangmual khua zong a kihal in a gentehna dana ci vai e. No pen CDF Tonzang support lel si uh ci, no pen ang hal siva ang ei kici ding hi deh suai lo, ei kihal veve. Nahzang khua zong no pen CDF Tonzangte na khua ang op zie beh bo, no zong na dei man i si dang hal si vang kici tuan lo, Zo khua ca i kihal veve. Tua mi i Zote i lungtangah tu laitak bang kigen ding. Tu laitak bang gen. Tua ZRA lawpi ten PDF Zoland i cite, tua PDF i cite, tua i CDF Tonzang ci dan hawte pen tawlanzi ang man le a maw men awng lai do, Kawlgam kikhel ding, a maw pen ang tawp ding, ZRA pen a sem toto ding. Tawlanzi ang man pawseh le ZRA te pen tua kipan a mit piau ding hi in, a om ding hi nawn lo in, a om ding tawlanzi a man pawseh ZRA ci pen men awng lai tawh kipawl in a om ding hi nawn lo in, tua PDF Zoland, Sizang, CNA, PDA Tedim, CDF Tonzang, CDF Thado, tua tawlanzi a kipan teng i thunei hun ang hi ding. Tua Chinland Council upadi sungah Chin Pyine bup a dal dinga galkap kicin khat ding ton ding. Tua ei PDF, CDF i cite zong nidang lai pali te opdana ei zong i dei le ei le ei a eima gama dinga a ki-om den suak ding. Tam upadi a kipia thansa. ZRA kici mawngmawng pen tawlanzi man men awng lai a lel cek le bang bawlna maw haw. A sem suhsuh pawseh ni, tami wada, tami mindset pen i Tedim mite, Zoland supporter te pawlkhat i Zo sung mahmah tami lungtang kinei. ZRA te i wada phian zuau thugem teng a um om lailai. Tawlanzi man le ZRA hei a kimu nawn tha ding la. Tawlanzi ang man cianga tua men awng lai i do gam kikhel nia i do na thaman CDF Tonzang i Zo galkap cite Zo khua tenga thunei ding la, i Zo khua, i Zo mipil teng ei uh ding. Tonzang myone a teng pen Tonzang myone a mipil teng a uh ding, Tedim ten ei a gal uh lo ding, Khalkha ten ei gal uh lo ding, Cakhai ten ei gal, Kawl ten ei gal uh nawn lo ding, ei le ei ki uh ding. Khalkha zong Khalkha mipil tengin a uh ding, Tedim zong Tedim sunga mipil tengin a uh ding. Tua ZRA kici pen bangma thu a lah ding hi nawn lo. Tami lungtangte, Zo galkap cite, PDF Zo, Zoland, CDF Tonzang cite, tua op vanga ni khat ni ciang a mangthang ding bo. Tami lungsimte na paita un. Tun bang kigen lai ding. Tam ciang sena gal i lelna pen makaite siam lona hi. Ci hawpi zong a bang dan hei, ci dan hawpi a thu ei kidong lai ding. Tamite pen bang lungsim hei ci leh, pawlkhat in i Zote pen i cisam hanga a picing ngap ding, a gal zo ngap ding lo kipat dah tawh. Tamdan sila lungsim, namneu lungsim i nei cia. Tamdan a i thu la. Ahi ei. Leitunga nuclear ci pen misi na dia kibawl hi lo. Misi lo na dinga nuclear na nei le koima nang saw ngam lo. Galkap na picin le min ang do ngam lo ding, ang gin ding, ei ciat a kiom ding, koima kithat nawn lo ding. ZRA ang picing ding, nang CDF Tonzang picing si le cin, PDF Zoland picing si le cin, ZRA ang ban tha ding, ta zua tun. ZRA in PDF Zoland a do ngam nawn ei, PDF Zoland picing ta la. Misi lo na dinga thau kitawi hui aw. Misi na di lo, pawlkhat in ka sum ka paite misi, mi tha na ding a ci. Mite ei tha ngam lo dia thau kitawi, a vui tang picing sah vai kici. Tua ciang ka gen ve nop khat ah, tu laitak galtaite Buangmual le Nazang gua hi lo, honpi khat zong tai. Tua galtaite i ci pen, pawlpi tengin na na hu ding uh. Pawlpi tengin na na hu ding uh. Tun UZO ten zong vaihawm ci ka za hi. UZO pen tami gal lamsanga ama 501c tawh kipawl hi cianga gal lamsang kisai thei lo hi cianga vaihawm ci. Tu laitak a i minam i Zokhua kihal pen galtaite beh ding, galtaite i hu ding pen i vehpi na khat mah hi. Tua a dang a pang lo Zolente nangawn zong party lungsim i kibah lo hanga mihing lungtang nei hi cianga mipi a dia nasem hi cianga party yat ti chet i ngimna, i dindan, i lungsim kibah lo hanga PDF Zoland zong fansum ei suipia zaw a. Leitung tuamtuam ei hu thei la. Tu laitak ei i Zote i pan ding bang e, i Zo galkap i picinsah dih la. US ah i Zo a tamna Fort Worth le Atlanta, Fourth wave pen thanga mahmah. A lanta bang ciang tung na hi uh ai. I Zo galkap i picin sa dih la. Galtaite i usapi le gal ang taitai lai lon galtai siang lel vai a ci tawh kibang hi. A yang tuate hu si vai hi si. Chinpi a suya luta zen sana thauthai hi pan zong kivai a om tun kikel ziahziah galtaite a ding. Tun a local local a zu ze dote galtaite a ding a vaihawm. Tamham ngap sing hoi. Tu laitak i Zo galkapte i picin sah paupau si leh a munmunate a kimu ma tami huo bang huo ko lailai ni hi uh he kia talawm ute. Tu laitak bang dia mawh op thei lai he. Kia talawm ute. Galtaite hu ding na thalawp uh leh galveng hi le pen i hu ding galtaite langah liang ding hi na. Tun galveng nai lo na seta kikap lai ding. A cia kang gen zet a le ten tun mipi a masanga a si dinga mipite cialta na seta kikap lai ding hi cianga i Zo galkapte picin na ding tawh a bunmun a mawh op si un. Supporter-te zong na mawh op si un, a min beh na khan si un, na dong ziahziah un. Tu laitak a i kipumkhat theihna lungtang i nei lailai si leh. Tua ciang pawlkhat virus ang lut lai ding. I CDF Tonzang Zo gal gen ta si amau bang i si CNA zuau sansan CNA a zong pe khat zong pe lo ten CNA a kamlop om lai. Tua mi khat tu laitak i pi pan ding hun hi. Tua mi zia in tua na a khang lo nai lo ten tu laitak a galtai na ci uh leh galtai siang le dei uh na mah. Gal a tai siang lo na dinga tu le gal na seta kikap lai ding hi zia in i aw. Tua mi tua ciang le a tu laitak a a zaw deuh a kidop mahmah ding. Tua ciang ZRA le te i biuha, ZRA le te i lungsim puah zia pen Manipur sungah zong Meitei gal kido in ZTV kici, United Tribal Volunteer kici, Paite, Kuki, Vaiphei, Malte, Gangte, Sim, Zo, a vehpih a i namnam a thau kitawi kiseh ciat in Meitei gal kinang in gamgi a kipang ciat. ZRA khut nei a Meitei gal do ding a kibawl CVDS a ci mah bang e. Tua mite ciang a ZRA do ding a ci hi a, ZRA do lo in, ZRA beh tawh kibawl, ZTV tawh kipawl nuam lo in, tua mite pen Kawlgam ah ang kuan uh tu laitak i aw, Kawlgam ah ang kuan siang un. Manipur a i khamtung mi zosia in ZRA pen kimuda ta hi ciang a. Tua dan a mipi in a deih nawn lo ciang a, amate pen bang dan a thu gel uh hei ci leh, tua na Paite, Vaiphei, Gangte, Mal le Kuki ci haw nam khat le nam khat kisiat theihna ding a thu a bawl let un. Amau pen mi haw a dapkap a makai a gentehna Malte ahi zongin tua na a Zo makai ahi zong ci dan haw zat laite a dapkap in a lo cian dap kawikawi in a lo cian thaw zong a lo cian thaw tua pen khumi namte khumi te bawl ci dan a bang e, a problem i a piahtana tua dan a amau haw kunga a lungkim lo teng a kimanmawh a amau haw a langpan a tawm thei ni a tua dan a thu a bawl den uh. Tua mah banga tu le zong ZRA ten Tonzang myone ah CC a kamlap un Zote i target. Zote, Zo tu le zong lettui Zo khua zosia that siang ding ang kipan uh. Zo khua zosia hal siang ding ang kipan uh. Ahi hanga tami pen amau haw deihna pen Tonzang myone ah Thado, Sim, Zo kiteng tun pawlkhat Sim ci le zong a zada tam Sim ka cih pen Tonzang myone ah kitel siam i aw. Sim, Zo, Thado kiom ci cia pawlkhat a Sim min a zada Sim cih pen ei unau khat a kum tatan vei ten tun. Tua mi hi cia tu le pen Thado pen a tua Zo tawh kipawl a Min Aung Hlaing a do tun. A Sim teng zong PDF Zo le na Min Aung Hlaing a do. Tua khat le nih tua tawma tuang uilak Zo mi makaipa tawma tuang khua tuitum tampi mualpi a zong khangno a tel lo khat le nih a kai kha uh hin Tonzang a zong khat kan nih kan pa lo. A Sim teng zosia uh ZRA le deih hi lo. Tua hi cia amau hon Zote ang target Thado le Zo ang target cianga bang dana tu le Mualkawi khua hal nuam le kihal thei. Ahi hanga hal lo. Ahi hanga Mualkawi khuate zong a thu hon khat om ding. Ahi hanga tam pen a mawh pen Zo le Sim a khen mah ci le. A khen hi tuan lo. A mawh a langpan pohpoh a muda. Ahi hanga a mawh a deina, a mawh a ngimna bulpi pen bang hi hei ci le, Zo khuateng hal ding. Zote sumit po le a dang teng pen ei khut nei ding, ei zaw lai ding om nawn lo. Tua min nam khat. A ngimna uh nam nihna pen Manipur a a nasep mah bang uh a, Zo khuateng hal lei, Zote zong thangpai dingin Sim khuateng hal kia ding. Zo khuateng hal lei ang thuah la ding, Zote zong thangpai ding, Sim khuateng hal kia ding. Tua cia Sim le Zo a minam in ang kidel le, ei cianga nuam le nuam si le a Simte pen ei langa ang pang ding. Ei i thahat ding ci, a mawh biuha, a mawh strategy. Tami pen Tonzang myo ne a teng a Zo a Sim a Thado ten suhtuana ZRA le te Zo khua pen gen kul lo. Sim khua la ah Zo ang kipang ding. Tun Tungtuang a nai mahmah ei aw. Tungtuang, Mualpi, Tuitum, Tedim myo ne a Gamlai cihte, Vialcian cihte kidop mahmah hun laitak. Bangmah cih hun CDF Tonzang ahi zongin CDF tuamtuam le CNA ten mipi neisa ang susia lo ding. Tule zong mipite a pang nuam nangawn zong misi tam lel ding, hoisi ko no tanga pang hing kici. Tua hi ta tu laitak a a nai teng ka cihna hi. Gamlai, Vialcian, Tungtuang, Tuitum, Mualkawi, Mualkawi bel gamla lai phamawh lo, Mualpi ci haw. Kidop siam mahmah dingin duty pen dapciah lihleh dingin i khua ei su, tami Sim khua tengin i khua ei susia thei ding, i khua hal ding khan om na le. Koite a hei, koite a hei cia na na ciapteh ding uh, na na ciapteh ding uh. Tu laitak ZRA le te i a ngian uh pen, a biuha, a strategy uh pen Zote phial ding man hi. Ahi hanga tami Zote ang hal cia, Zote ang thangpai Sim khua hal ding, Sim le Zo kisia le nuam le nuam sia Sim teng pen ZRA le lang a luluang hi ding cia, a mawh a Sim teng zong deih tuan lo hi cia, Simte a mawh lang a pan theithei ding a, Zote khua hal pipa hal, Zote thangpai ding, Sim khua hal ding, tua cia Sim le Zo kisia le Simte pen ZRA le lang a pang ding. A mawh ngimna, ZRA le lang i panna le Men Aung Hlaing langa a pang hi a. Tami tawlan ziang manna le ZRA le kici mawhmawh a kimu kha ding, a kimu kha ding hi nawn lo ahi hi. Tua cia i mi i sate Sizang ci haw bel gen na bel om lo, cil lilh le Thado zong tua dan. A zaw deuh PDF, Tedim PDF, Zoland, CDF Tonzang support tate. Inn langa a mipi pawlkhat, inn langa te bel gen na bel om lo, i gual a pang. Tami support tate an i telsiam dinga Thado le Sizang pen i gual kipum khat vet ci vai e. Tua a mipi ka cihna hi, tua a thau tawite, Sizang bel a thau pawt tawi la kipum khat, a mipi la kipum khat, support ta zong kipum khat. Thado zong keh kawikawi a thau tawi ka cihna hi, a mipi bel kibang ci vai. Zo PDF, Zoland support ta, PDA Tedim support ta, CDF Tonzang support ta i cihte. Telsiam un, telsiam un. Pilvang vai, pilvang hun hi. Tu laitak Tonzang khua kima Sim khua zosia kidawm un ka cih cianga warning pia ka sia. ZRA le in Zote ang kipangin na khua uh ang hal ding. Tua cia Zo le Sim kisia le ZRA le pen Sim teng zosia ZRA le langa pang ding. A mawh strategy, Manipur a a zahzah strategy tami a ni biuha a ngian kutang uh tami ahi zia in. Tua na mipi ZRA le ten a si dinga a mawh langa thau tawh a uhte zong a si le a luang pen ZRA le na a zaw lo phamawh dingin mipi galkapte langa ei that ding khat pen en i do lo phamawh hi in tua mi teng kang ma gen nuam hi. Tua mi zia in tuni ka thugen zong tam ta in a zaw deuh in ei gamdang pan gen ding tam si i aw. Phun ding zong tam sin hi vanga pawlkhat a kiloh thei nai lo op zia a tahtah a kei zong tuni ka kuan hun ding i tan tami teng kang gen hi in, a tomin gen di ci lei. Nahzang le Buangmu khua kihalna pen tua ka zum a ngai panten a pan a pan ei na ngai pih kia lo cin telvau cin. Tua ciang i Zote lungsim i galten ei tha ciang, i khuate i hal ciang, i galte i statement-te po le up kia lo dingin, ei thate kammal up sang le ei hung ei panpite kammal um zaw vai i aw. Tua ciang Buangmual Na Yang cihte tu le a ma phitphit a piang thei bangbang a Tonzang a lahpipa kila mawtaw tawh kila in Tonzang a tung siang hi ta. Tua hi cianga defend i aw, kidalna cih pen tu laitak dalpipa kidal hi in. Tua ciang a beisa a ma piang tungtang vai a lungsim kua dante tua Na Yang le Buangmual khua kihalna kua nawn lo ding i aw. Ei thatte i thugen le up lo ding, ei thatna tungtanga a laitang na kipawlnate kungpo a tante ah nei nin ngua lo ding i aw. I Zote namneu lungsim nei lo ding, sila lungsim nei lo ding, maw nawn lo ding, laitan nei se sina le pil ta ding, cim ta ding. Tua hi cianga mipi galkap PDF Zoland, PDF Tedim, CNA, CDF Tonzang, i Zo galkap cihte pen mipi a dal hi zia, mipi si ding deih lo a, mipite pen kemin amaho pang. ZRA te pen mipite sisah ding amaho a nua ah hing ding. Tua mi ka lai ha pan pan na ngai lo cin kitel vanin. Tua mi ci in tu laita Zo khua ni kihal zo hi cianga khua khat aw ang hal be lai lian le pen ei tam pen kici dingin Zote zong ang piang thei lo ding, sim khuateng hal kia ding, Manipur a minam khat le minam khat a kidosa banga, Zo le sim kina dosa pawl le ei ZRA pen sim teng ei panpih ding, ei pen a paritar hau ding ci. Sim teng zong a maw a deih hi lo. Tua na a tawta Tedim myo ne tua Cikha lang tawh kinai teng le Cikha kal langa tua Paulun Minthang khua, Kham Minthang khua le pawlkhat a ZRA ta, a tate uh ZRA te hanta hi cia a piang thei lo teng beh in ZRA a deih man hi lo a, a panpih tawh kibang behbeh in ZRA a panpih ki-om vet hi lo, thau a muan zia beh uh, thau tawi khat cih pen na khuang pei le kidal thei lo, koima kinial ngam lo hi aw. Tua mi hi zia, tua mi teng a mipite a maw lang pan thei ding a, Zote pen ei target mal uh. Zote nuai thawh po le Tonzang pen eima khut sung ding a ci uh hi in. Tua mi pen sim le Zo kimuhkhialna galpian thei dia ZRA te kipan hi in. Tule kei i huah batza kang genna hi aw, Gamlai khua, Gencial, Tungtuang, Tawma, Huilap Zomi, Tawma Tuang i aw, i Tuitum, Mualpi ci haw, Zauhuai, gen thei om lo, i pilvang ding. ZRA te na khua ang hal ding. Zote hal, CNA te hal, CC te hal, CDF Tonzang te hal cia ang pei ding. Tule tua mi khat pilvang ding. Tua mah bangah bangmah cih hunin tami CDF Tonzang le CNA mahamei ten innte hal lo ding, mite that lo ding. Tua mi pen kei ama ka khan ngam. Bangziah policy tami mipi a dinga kipan ahi zia in tami bangmah cin kihal lo dia, tami i Zo khua i te le Sim khua te le na kidawm un, ZRA te nang hal ding hi. Sim khuate ang halna le Zo ang kipang ding hi. Tua mi zia in uniform aw pi zong CNA uniform aw tua na a matte uh uniform aw ang la le ang la ding, ang sil ding uh hi aw, tua mi na kidawm siam mahmah un ci. Tam ciang tawh ka thugen sawt sim tan. Sitana dawta, mitta dawta, a chit dawta cina ka hamte pi zong nem ngingeh lo in, aw pi zong cian pawlawng sim hi ciang ka hamnate zong a thangpai dai lang a siu len, a khang lo thei nai lote ang khang lo len, galtai behbeh ci sua, galtai pen leitung bupi pua ahi a, tu laitak i Zo galkapte a dingin USA pine cin tenga tami Zo galkap a dia a lo sia nai lo pine om lailai hi aw, tu laitak no le no kithei vaute Zo galkap a dinga a kipan nai kilkel lo pinete, sumdong kilkel nai lo pinete om lailai, ang dong un, ang dong un. Tua ciang Zo khua a gol kekol a lanta le Fort Wayne om a lantate kang hawm thaw lai ci vai, tua na na sem teng zong hoi. A kiveisah beh, a ki-itsah beh tam sih le na it tahtah un, sum na dong tahtah un, mipiten zong phone na sem un ang la un cin na tawh tangtang un, tana support ta. Ko kung po ang kidong lopi na cin ya nua si un. I Zo a tamna Atlanta, Fort Worth, Tulsa, Kentucky, Indianapolis hi. Indianapolis zong to khat 40 ta ka don pen tu le tami piang koima khai no ben tun 100 ang khe vang cin a bo koima mawngmawng i ci om nai si tana ka khuapi teng uh a zanga nga kidong i ta ung Indianapolis a zong khe zo ta ung a dang teng holo zong i ci nai si. Tua mi hi zin ang lai na thei un i nei man si i nei i lam man i cih. I minam mangthang ding na deih uh mah, i khuateng vut a va a vam ding na deih uh mah. CNA, CNA ci uh, CNA te zong gamdang support ta tawh, gamdang huhna tawh budget zeh va leng uh bo. CNA sakhan a suai kung po si, nguai sum kung po tuan si. Ei hu behbeh zong lungdam vai, mi a ding mawhna sui nawn si vai i aw. Tua mi ka gen a val op le in na maisau le tam ciang ci vai e, kei ong nasep kuan ni ta nge, lungdam e. Ok. Ina i video pen hi ciang hi ina a ngai ngiungeu tek i hih manin ah ei lungsim sungah maw, a mai genna tungtawn ina bang ci sa cih khawng comment panin ah ong ngah suk un cin, hih panin ah ong thum nuam ing ah, ZRA le Min Aung Hlaing kipawl ci ngekngek ina tua bel i a lang le a langah a kigen dan tuaktuak maw, tun CNF te khawng hi, CNA te le galkap kumpi kipawl hi ci-in ah a den khawng zong om hiauhiau. Ina tuate tawh a kipawlpih khempeuh pen zong a galkap lang pang mah, galkap lamah a pang mah hi cih dan khawngah zong kigen thei cih dan khawngah zong ina thu zong om ci-in ina, thautawi khat le khat pen kilim loh luatna tam khin mahmah cianga tun sumdon ding a lenga kihanciam mate. Ina gam le minam hi ina, a gam pen Zogam tektek, a minam zong Zomi tektek i hi hanga, a kikhenna a piang suak maw tun i Zogamah. Hi ina, a penpen a bulpi bel hih Min Aung Hlaing mah ci-in ina Kawlgam ukna buluhna hangin a hi dana kikhen ngeingai hi ina, hih pen kum tampi sawt ding cih pen kei bang lamen ing maw. Ina hiah sanggampa gen teng bel amau i ngaihsutna maw, amau i lungsim hi lel ina, ei in koici muh cih pen ei khensat dandan, ei songphiat dandan ci mai ni ina, tuate pen comment pan ong ngah suk un cih zong gen nuam ing ei. Ina Zo le Zomi kikal zong buaina tampi tak om khin ahih manin ah hihte zong bel kigawm theih nading bel lunggulh huai mahmah maw. Ina thautawite hanga a mi mahmah zong kihua cih dan pian kha in om ina, hihte pen kei bang pen i pau le i hamte pen a kilamdang luam het lo mawk ahih cianga bangmah a thautawite hang hi kei le bel kikhen nading thu zong om mahmah lo maw. Ina ahi hangin ah i sisan sungah pen i gup tek kigum ngeingai ina, ei gup loh khempeuh pen kihua pah ahih cianga i sisan khat in bel na sem ta cih bel kei bang hih panin ah thei ing maw. Ina bangbang hi leh i video zong sau ina i video hih ciangah khawlbawl panin ah mailam hunah video hoih nono tawh kimu to lai ni cih gen kawm ina hih ciangah ci pan ni le lungdam ei.